Hai sobat goweser, bertemu dengan channel Sepedapancal, membahas seputar spesifikasi dan harga sepeda. Pada video kali ini, tim produksi akan membahas tentang sepeda gunung Pasifik Blizzard 5.0 yang ukurannya 27,5 inci. Sebelum lanjut membahasnya, jangan lupa tekan tombol subscribe dan nyalakan loncengnya untuk mendapatkan notifikasi video terbaru dari kami. Lantas, apa saja spek dan harga dari sepeda ini? Mari simak info selengkapnya mengenai sepeda Pasifik Blizzard 5.0 yang telah disiapkan di redaksi berikut ini. Sedangkan spesifikasi lengkap sepeda Pasifik Blizzard 5.0 bisa dilihat pada tabel berikut. Untuk harganya, sepeda ini dipatok kisaran 5,2 jutaan. Demikian info mengenai harga dan spesifikasi Pasifik Blizzard 5.0. Semoga dapat bermanfaat dan sampai jumpa.